Malemgi thawai panbasingi mayokta leiba phurupni haina lowba yai pawasi pandam pauchegi editorial kalamdagi lawkhatchabane Manipurda hojik sabagi chang hengalakpana maram oiraga lamdam asigi miyam mahausagi oiba aying asagi khal kaitharakpagi awaba saitheng phangba hore haiba yare Manipurgi puwari amadi sinthang warida langbangi nungsana loksi koiba ngamde hainasu matam kayagi mamangdagi lamdam asida ngangna duna lakhibana maram oiraga Langban tha si ayuk nungthilgi matamda nungsagi maisa khangbada awaba matamni haina Manipurgi laiwaikraba ipa ipusingna hairamba maramna hawjik sariba nungsagi maisa ase ipa ipusingna takpiramba langbangi nungsani haina khanare adubu hawkiba chahi 30 nifugi mamangda saramba nungsagi maisa haivade langbangi nungsaga hawkiba chahi 5 taragi matam amade chaliba chahi asida langban thada saba nungsagi maisaga yamna chauna khenabagi mami tari haivase Ngasigi lamdam asigi miyam maruwaina masagi chahi 50gi mathakta leiraba miyamna khangnaramgani khalle ngasi mak oiriba lamdam asigi aying asa nong nungsiki phibamda yamna chauna hongba lakliba simag malemgi oina global warming gi saitheng oiraba so state asida amukta oikhidriba mawongda sabagi sang hengalaknabagi maram kayamuk state asigi miyamna mahausa lairembida singnarubagi mahi oigani khalle haukiba chahi kharagi mamangdagi manipurgi chingi lamda hauba upal wapal sing maruwaina Umang kayamu kokthokibagi makha chatharakpa oina state asida nauna kanglon kaina sangsilakpa illegal immigrant singna Manipurgi chingi lamda hauba upal wapal kayamu paksana kokthoklaga popi thaba haukibadagi haukiba chahi kharadagi chaliba chahi asigi matam asida state asigi mahausagi khal kaitharakpagi chang khangyen hengalaknabagi achoba maram oiragli haibase lamdam asigi miyamna khangnare nakalamaromda Manipurgi puwariga sagonaba chingjau kayamukta Kuki narco terroristing na makal makha kayagi mangtang na bathavak thawong kaya muk satharakpagi saruksingi manungsan na ningsing bathoktraba matamdagi lairaklaba laifam lensing kayagi khubam singda yaikai thingai bagi thavak sathabagi mathakta mahausagi oiba masaksing marupang na mangtakan bada umang kaya muk kokthokpagi thawong satharakiba simagnasu Manipurda mukta oikhidriba mawongda sabagi sang khangyen hengalaknabagi achoba maram oiri haibase ngasigi state asigi miyam amadi laingakna khangnarabasu Miyoiba khunay amade thawai panba kayagi mayokta leiba Kuki narco terroristing asigi thawongsing mapungphana laksinbagi matam thengthan baibase state asigi waina yamna laibak thibani haina lowba yai makhoina mitaisingbu marupangna muthanaba honabada mai pakpa ngamkhidaba yai adubu makhoina mahausagi oiba masak mangankhiba maruoina umang kayamu kokthokibagi chairak malemgi miyamna pifam thokpura khalle Maramdi makhoi asi thawai panbasingi mayokta leiba terroristingi thawong sathaba phurupni haibada langadaba mande